كلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, biidnillah, pada hari ini Allah izinkan kita terus menjadi orang yang lebih baik dari semalam. Salah satu pintu-pintu untuk memperbaiki diri adalah dengan memasuki pintu-pintu ilmu pengetahuan, di mana kita selalu bergantung kepada majelis-majelis ilmu yang penuh dengan barakah turun dari langit bersama para makhluk-makhluk Allah yang suci, dan kita semoga menjadi orang yang disucikan disebabkan karena kita selalu memastikan posisi kita berada pada majelis-majelis ilmu, sama ada secara fizikal ataupun secara online di alam maya. Ya Allah, terimalah niat kami, terimalah amalan kami, terimalah kami menjadi hamba-hambamu yang saleh, sehingga kami berpulang kepadamu menjadi golongan yang radiyatan mardiyah, yang engkau rida dan kami pun rida. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita sedang masih berbicara tentang bagaimana gambaran penuntut ilmu yang sejati. Tokoh yang saya pilih adalah tokoh yang dipilih oleh Allah. Jadi Ustazah itu pilih tokoh yang dipilih oleh Allah, yaitu Musa alaihi salam yang berguru atau mencari guru spiritual, yaitu Khidir alaihi salam. Ayat demi ayat, kata demi kata sudah kita kupas. Pada hari ini sekadar nak mengingatkan bahwa apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan istilah dajjal. Dajjal adalah satu simbol kerusakan. Kerusakan yang akan masuk kepada akidah, kerusakan akan masuk kepada apa yang Allah berikan pada kita, yaitu umur-umur muda. Kerusakan yang Allah berikan kepada kita sebagai nikmat harta. Kerusakan akan masuk kepada ilmu kita hingga ada ilmu tiada adab. Kerusakan yang masuk kepada kita tentu daripada nikmat kekuasaan yang telah ditunjukkan dengan 4 kisah di dalam Al-Quran, yakni suratul Kahfi. Tapi yang Ustazah nak setting dekat sini adalah kita masuk kepada Nabi Musa adalah seorang murid yang pergi mencari seorang guru, di mana Bibo, kalau orang cantik sombong, saya ulang sombong adalah sifat yang sangat-sangat tercela, tak bagus sama sekali. Sombong itulah yang merupakan puncanya iblis, terusir, dihalau dari surga. Sombong. Sombong itu satu perbuatan yang amat tercela karena merasa diri lebih daripada orang lain dari sisi apa saja. Kalau orang kaya sombong, kita akan cakap apa? Patutlah dia sombong, kaya. Kalau orang cantik sombong, kita kata patutlah dia sombong, dia cantik kan? Kalau orang ada kuasa, sombong. Patutlah dia sombong. Dunia ini macam dia punya je.
Betul tak? Betul tak? Ha? Jadi kita tidak mewajarkan kesombongan tu. Kita tak nak patutkan sombong tu. Tapi bila orang ni kaya sombong, kita kata, memang le. Macam tu kan? Tapi, ada tapi ni. Kalau orang itu ada ilmu dan dia sombong, kita akan cakap apa? Betul tak Kak Nora? Lagi terkejut tak kita Fariza? Jadi kalau orang tu kaya, patutlah dia kaya, sombong dia kaya lah Ustazah, gitu kan? Seolah-olah sombong tu memang memang wajar orang kaya ni memang mesti sombong punya. Memang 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 patut pun dia bersombong, dia kuasa apa? Tapi kalau orang tu ada ilmu dan dia sombong, oh itu kita tak akan cakap patutlah dia sombong, dia ada ilmu, macam tak kena. Betul tak eh? Terasa tak? Rasa tak perbedaannya? Jadi seolah-olah sebelum orang berilmu itu ada sifat sombong, kita pun rasa macam, tak patut. Orang berilmu ini tak patut sombong. Bukan kita nak cakap orang kaya patut sombong, bukan. Maksudnya ilmu itu sepatutnya membuat orang lebih tawaduk. Begitu. Jadi Bibu kena kena berfikir betul-betul dekat situ. Hmm. Jadi seolah tak patut. Orang ada ilmu ini sombong ni tak patut. Jadi secara tidak langsung kita telah mengiktiraf ilmu itu tak boleh buat you sombong. Ah, gitu maksud saya. Justru dari ilmu lah kesombongan itu harus dicabut, harus didelete. Okay? Nah itu poin besar sekali. Jadi nak belajar bagaimana membuang sifat sombong itu sehingga menggantinya dengan tawadhu. Jadi bila kita berbicara tentang Nabi Musa alaihi salam bersama Khidir alaihi salam, mindset yang kita kena setting pertama ialah Nabi Musa orang yang sudah ada ilmu wahyu, tapi Allah tak izinkan untuk berlaku sombong hingga dia kena menambah lagi ilmu itu dan dia sedar bahawa semakin seseorang itu berilmu, Allah bagi dia 100 ilmu, tahulah dia, ada 1 juta lagi ilmu yang saya tak tahu. Allah bagi saya pengetahuan, 100 ilmu pengetahuan. Allah bagi kat kita menunjukkan masih ada 1 juta ilmu pengetahuan yang kita tidak tahu lagi. Nah, bicara tentang ilmu ini memang sangat menarik, sangat luar biasa. Jadi, gambaran seorang penuntut ilmu sejati itu, dia memang tidak boleh sama sekali menjadikan dirinya orang yang berpenyakit. Apalagi penyakit itu penyakit batin. Ya, ilmu ada penyakit. Apa penyakit ilmu? Afatul ilm an-nisyan. Penyakit ilmu itu ialah lupa. Dan penyakit orang berilmu itu apa? Takabur. Nah, dua-dua ini kena dibuang sebab ini adalah virus yang akan terkena kepada orang-orang yang sebenarnya tahu bahawa sifat-sifat buruk mesti sentiasa dibersihkan daripada pribadi masing-masing, terutama hati dan mindset. Supaya makin berilmu seseorang, maka yang terlahir dari orang yang berilmu itu fasjud waqtarib. Fasjud, dia tersungkur sujud, merasa hina di hadapan Allah. Dan ketika dia sujud itulah dia merasa I am nothing. Saya tidak ada apa-apa rupanya. Ya, yang membuat saya ada apa-apanya ialah ketika saya dekat dengan Allah. Makanya dikatakan bahawa ilmu itu didatangi, bukan ilmu itu mendatangi. Ilmu itu kena didatangi, dicari. Sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Musa alaihi salam ketika sudah bertekad
dan nekat untuk mencari sang guru tadi. Berapa banyak kita membaca buku yang para ulama sentiasa berpesan, bersikaplah tawaduk untuk mendapat ilmu, supaya ilmu yang kamu dapat itu memberi manfaat kepada dirimu untuk tunduk kepada Allah, dan orang lain juga akan menular atau tertular sifat-sifat mulia dari orang-orang yang berilmu. Jadi apabila Musa berkata kepada Khidir alaihi salam dengan meminta izin, di mana Nabi Musa berkata, hal attabi'uka, boleh tak saya nak ikut engkau wahai tuan guru, ala antum allimani mimma ullimta rusda, supaya kau ajar aku sesuatu yang berguna. Tapi respon Nabi Khidir berkata, tidak boleh, kau tidak bisa sabar. Oke, baik. Jadi tawaduk itulah yang menyebabkan ilmu bisa diserap dengan mudah oleh sang penuntut ilmu. Semalam kita dengarkan sesuatu yang sangat tidak mengenakkan telinga, tidak mengenakkan hati kita. Sampai banyaklah gosip, fitnah, makian, celaan dari salah satu website yang menggambarkan seorang pendakwa Indonesia tu kan. Di satu pihak Allah merendahkan seseorang, di satu pihak Allah meninggikan seseorang. Tahu ke tak tahu? Subhanallah. Sempat sibuk sedunia. Dunia alam maya pagi-pagi dah breakfast gosip dah. Tapi banyak pelajaran kan? Ya Allah, cara Allah memberi rizki pada seseorang tu. Ya Allah, meleleh air mata, menetes air mata. Sekejap saja. Itu Allah nak tunjuk. Sekejap je. Nak mulia sekejap. Nak hina pun sekejap. Nak kaya sekejap. Nak miskin sekejap. Begitulah sifat dunia. Hafidatur rafi'ah. Allah rendahkan yang tadinya diangkat, Allah tinggikan yang tadinya direndahkan. Saya teringat surah Al-Waqiah. Ini saya bilang belum di akhirat nih. Khafidatur rafi'ah. Bukan hanya Allah meratakan gunung-gunung yang tinggi, tapi Allah meruntuhkan ego-ego yang melangit dari seseorang yang dianggap berilmu. Kita anggap berilmu lah kalau dah ceramah depan-depan orang tuh. Tapi mana adabnya? Kan? Nah, jadi saya ketika saya tak tahu, saya tak tahu itu, tapi ada satu kawan dia bilang, coba tengok nih. Wow, terkejut saya. Pagi-pagi udah banyak poster, udah banyak quotes, udah banyak. Oh, Masya Allah. Ya, jadi waktu itu termuncullah ayat depan kepala saya. Hafidatur rafi'ah. Ya, hafidatur rafi'ah. Allah meninggikan yang direndahkan oleh manusia dan Allah merendahkan yang dipandang remeh oleh manusia. Masya Allah. Ya. Ustazah, Jadi mesti penjual teh tu memiliki satu amalan yang Allah menaikkan darjatnya. itu pula yang kita nak curiga kan. Saya Ah, kata, kira-kira amalan dia apa? Pasti bukan baca baca doa panjang-panjang. Kita mesti curiga amalannya apa? Ikhlas. Amalannya tawadu. Saya pikir ini orang memang orang yang tak ada ilmu, orang jahil. Kalau dia bukan orang yang jahil, dia tak akan berdiri depan-depan situ. Dia orang yang tak ada ilmu, tapi dia ada adab. Apa dia bukan ada adab? Ada macam kita bilang orang lurus bendul lah, gitulah. Nak cakap kalau dia seorang yang berpendidikan, dia tak akan berdiri kat depan tengah-tengah tu. Orang tengah ceramah, orang tengah tak akan nak berjualan. Jangankan berjualan ibu-ibu. Jangankan berjualan. Kalau kita tengah makan di restoran, orang datang minta sumbangan, kita macam nak tercekik pun ada. Satu, bukan orang yang datang meminta sumbangan tu dia suruh kita sign cek 1,000. Dia tunggu je you nak bagi 50 sen, dia takkan terbalikkan meja. Kan orang tengah makan. Datang orang nak jual tisu. Dia bukan jual tisu itu 25 ringgit. You nak bagi 50 ke
RM1 ke 20 sen dia ambil juga kan. Tapi kita punya geram tu, macam geram je kita. Betul tak? Ha, I tengah nak makan, dia menjual pula kat sini. Memang kita akan marah punya tu. Hmm? Dan kita akan marah. Tapi walaupun begitu saya selalu bercakap macam di dalam hati saya. Astagfirullah, kan dia menjual, bukan dia minta pun. Saya selalu melawan kemarahan itu dengan cakap, bukan dia nak minta you punya uang satu dompet pun. You bagilah 10 sen pun dia jalan juga. Terima kasih tuan. Macam tu kan. Ha, kalau dia tentukan harga yang dia nak minta itu, berapa-berapa aja. Orang-orang macam tu kita marah, dia berjual ke kita marah, dia lewat kita tak suka, apalagi ni orang ni dia tengah berjualan ni. Tengah. Okey, satu. Yang kedua, tak tahulah ibu-ibu pernah merasakan atau tidak. Macam Ustazah sebagai orang yang biasa mengajar, Ustazah tengok dekat Malaysia ni, Ustazah cukup salute, respect. Uh, uh, kalau nak buat kuliah, atau ceramah, sangat jarang saya dapati jamaah itu makan. Tapi kalau dekat grup Indonesia, start saja Assalamualaikum, dia edarkan air. Geramnya lah saya. Saya dapati satu situasi yang berbeza-beza tu. Jadi bila dalam grup Indonesia tu, dari tadi saya cakap, Ustazah tak cakap lagi, you all tak bagi air tu. Bila Ustaz Assalamualaikum, kuih berjalan, air berjalan. Ini pasal apa? Okey, tak apa. Nak makan, makan dulu. Nak minum, minum dulu. Saya berhenti. Itu kumpulan Indonesia tu rata-rata macam tu. Dekat Indonesia pun sama. Sakit mata. Tapi dekat Malaysia ni, dia macam teratur, dia sopan. Dia tak akan bagi air putih pun dia tak akan minum. Pada kelompok-kelompok tertentu lah. Nah, tak tahulah kalau akan terjadi perubahan tu, Allah alam Tapi ini pengalaman. Saya selalu tegur. Janganlah dibagi air tu. Baru nak start Assalamualaikum, you all pergi edarkan air tu buat apa? Baik kasih sarapan dulu atau kasih minum dulu ke apakah? Betul. Betul ibu-ibu. Jadi mengenai kejadian semalam tu, itulah saya kata, dalam majlis ustazah orang tak menjual kan? Orang mengedarkan air siapa cuma pun kita geram tengok. Macam mana orang berjualan? Kalau si penjual itu hanya berdiri di situ untuk mendengar, satu hal lain. Wallah alam dia berjual ke, dia berdiri ke, itu pun tak jelas sangat. Tapi mungkin kerana didorong oleh emosi yang begitu kuat, sehingga sang penceramah itu telah mengeluarkan kata-kata yang kurang tepat. Ya, bahkan dinilai galil adab, di luar keadaban seorang yang berilmu. Okey, baik. Tapi dari satu sisi pula, dari satu sisi dari pandangan yang lain kan, kalaulah dia seorang ulama yang ikhlas, perkataan yang begitu pun menimbulkan rizki pada sisi yang lain. Jadi katakanlah si penceramah itu nak mendidik sang penjual yang lugu tadi, didorong oleh rasa ini geramnya orang nak ceramah dia pergi berjual kat situ. Adab yang menjual ni kurang juga. Taruhlah dia ni daripada orang yang tidak berilmu lah tidak berilmu, tidak beradab. Kita maafkanlah dia. Tapi mengeluarkan kata-kata itu seolah-olah kalaulah niat si penceramah tu nak mendidik, kalau niat dia kan Allah saja yang tahu, kita tak tahu, kita dengar dia punya kasar je. Maksudnya, ya Allah, kata-kata yang macam tu pun Allah nak tukar jadi satu rezeki buat satu orang. Satu orang ni. Tapi dia dah minta maaf ya kan? Yang tak memaafkan siapa? Netizen. Diorang dua dah berpeluk dah. Diorang dua dah berpeluk. Si penjual teh dah berpeluk. Si penceramah dah mohon maaf zahir batin walaupun dia tak beli semua dia punya jualan.
Diorang dah bermaafkan. Mungkin si Pak tadi tu, Pak penjual tu dia bilang terima kasih Ustaz. Karena Ustaz cakap goblok, tengok rezeki saya datang. Kalau Ustaz tak cakap goblok, jangankan orang beli. Ha? Jangankan orang bagi duit antar 100 juta rupiah. Orang beli pun tidak yang 5.000 rupiah tu. Jadi saya tak tahulah. Kalau ibu-ibu lah penjual teh, ibu-ibu nak berterima kasih tak pada Ustaz tu? Fariza, nak terima kasih tak? Terima kasihlah aja. Dah famous lah Ustaz. Ha? Ustazah. Ha? Dah Ha? famous dah Ha? Ustaz tu Duh, panggil dia ributnya. goblok. Ribut betul. Ribut satu alam maya ya, satu alam maya. Kira-kira kita nak terima kasih kepada Ustaz tu? Ustaz, terima kasih Ustaz. Sebab cakap macam tu tengok rezeki saya mengalir. Kalau Ustaz tak cakap gitu, oh ya Allah, Allah sedang mendidik kita melihat yang baik itu belum tentu baik, yang buruk tu belum tentu buruk. Ya, Allah Allah Karim. Kita nikmati sajalah prosesnya. Kita nikmati saja prosesnya. Kita belajar menjaga adab, sama ada sebagai seorang guru, sama ada sebagai seorang penjual, sama-sama kena jaga adab lah. Yang netizen ni duk bercakap tak habis-habis ni. Ya, Allah Allah Karim. Siapa tu nak bertanya tu? Alia, tanya apa sayang? Allah Allah Allah. Seronok ya. Yalah kalau tak ada macam tu tak macam macam lurus je hidup tu kan. Macam ni pun ada juga kita terusik lah dari segi kelakonnya, dari segi ilmunya, dari segi thinking ya, thinking. Now we apa? We are thinking about the situation antara guru, antara murid, antara netizen, nurtizen dan lain-lain lah. Kita letakkan diri kita pada posisi yang bagaimana supaya Allah itu redha kepada kita. Ya? Harap-harap kalbun salim, ya, kalbun salim, hati yang sejahtera, yang bebas dari rasa benci, rasa marah, itulah yang akan menjadi tempat tatapan Tuhan nanti besok. Jadi apabila seseorang itu tawaduk, ya, tawaduk rendah hati, tidak disinggahi atau dihinggapi kesombongan-kesombongan, maka kalau Fariza misalnya tawaduk, ilmu itu cepat menyerap dan ilmu itu bukan hanya Fariza punya. Ilmu itu akan cepat menyerap dan tersebar di luar diri Fariza. Maksudnya orang lain dapat manfaat. Bukan Farizanya aja. Tapi karena you tawadhu, maka orang lain dapat manfaat daripada tawadhu yang Anda miliki. Jadi itulah tawadhu dapat menyebabkan ilmu itu melekat kuat dalam minda seseorang dan bermanfaat kepada orang lain. Jadi yang Ustazah sebut tadi itu al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Maksudnya kalau you perlu guru, you datangilah. Macam mana Ustazah jauh lah. Bukalah Zoom. Zoom ini sebenarnya sedang merealisasikan tentang ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Okey. Tapi kan Ustazah yang datang kat rumah kita, ya sebab Ustazah diminta. Ustazah boleh tak kita orang nak belajar? Boleh? Okey, karena kita jauh, karena yang lain tak ada kereta, karena itu, karena ini, kita jemput Ustazah datang. Itu bukan Ustazah mendatangi, tapi Ustazah telah didatangi dulu dengan permintaan. Hari ini kan guru datang rumah kan? Fariza kumpul teman-teman. Ustazah kita nak buat kelas rumah saya. Ustazah datang pukul berapa? Bukan Ustazah menawarkan diri. Tapi Ustazah kita orang nak buat kelas sebulan sekali. So Ustazah datang. Tapi
kedatangan saya telah didahului oleh kedatangan permintaan fariza. Permintaan. Sama ada dalam bentuk lisan atau kartu undangan, kad jemputan atau WhatsApp. Pokoknya ada request. Ada request. Tak adalah ustazah tiba-tiba, Fariza, ni masjid ni kosong ni. Bagi ustazah mengajar sini. Kan, oh tunggu dulu ustazah, nanti kita orang meeting dulu. Meeting. Setuju. Okey, macam mana kita akan minta ustazah datang? Minta ustazah mengajar. Itulah didatangi. So, setiap guru didatangi oleh request. Sama ada berupa WhatsApp ke, surat ke, undangan secara oral ke, dan lain-lain sebagainya. Okey. Ada ustazah-ustaz atau kita tak iklankan. Orang tu nampak poster. Orang tu dengar rakaman. Oh, saya tertarik ni. Saya nak datang ke ustaz tu dulu. Assalamualaikum ustaz. Boleh tak saya jemput ustaz? Itulah maksud ilmu didatangi. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu itu didatangi dulu oleh request, oleh invitation. Jadi kata Imam Malik, wahai Amirul Mukminin, ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Makanya sang guru tadi mendatangi rumah Imam Malik. Ketika macam Nabi Musa mendatangi Khidir alaihi salam. Kemudian kata Imam Malik, dia bilang, ketika sedang belajar, Ar-Rashid, Imam Harun Ar-Rashid, ketika belajar, biasalah jamaah dia suka apa? Dia sandar dekat dinding. Maka sang imam berkata, wahai Tuan Amirul Mukminin, kalau kau bersandar macam tu, sebenarnya kau tak menghargai. Tidak menghargai majlis, tidak menghargai guru, dan tidak menghargai ilmu. Sesungguhnya menghargai orang Muslim yang sudah tua itu termasuk bentuk mengagungkan Allah. Kemudian Amirul Mukminin Khalifah itu bangun, lalu dia duduk di depan Imam Malik. Jadi ingat ya, orang-orang yang pergi majlis ilmu mencari sandaran. Ya, sandaran. Yalah ustazah, letih, sakit belakang. Alhamdulillah, hari ini masjid-masjid sudah ada kursi sandar tu. Yalah, pas nak belajar sudah waktu al-asar. Otot-otot, tulang-tulang udah nak pensiun baru nak belajar. Tak apalah, walaupun lambat tapi belum terlambat. Tak apa, pergi je. Yang penting datang sudah. Tapi dari segi adab dia jadi kurang lah. Alhamdulillah hari ini masjid-masjid menyediakan, menyiapkan meja, kursi yang ada meja kat tepi tu sebagai usaha-usaha untuk apa? Menegakkan adab. Jadi potret atau image, gambaran seorang yang penuntut ilmu sejati. Bagaimana dia? Jadi pihak masjid, pihak penyelenggara memberikan kemudahan-kemudahan pada para penuntut ilmu sehingga mereka rasa tidak ada kendala. Okey, pergi masjid situ seronok. Dia tak ada duduk bawah. Kalau duduk bawah pun dia ada meja. Kalau tak ada meja pun dia ada kursi sandar. Macam tu. So setiap masjid, setiap tempat berlomba-lomba. Bukan mempercantik tempatnya, mempermudah. Cantik itu pilihan kedua. Pilihan utama memudahkan. Menyiapkan kemudahan-kemudahan. Contoh, banyak jamaah nak pergi di situ. Tapi karena naik tangga, tak adalah, susah lah nak datang masjid situ. Tapi ustazahnya okey semua, baguslah kuliah dia. Timing pun sesuai dengan kita. Tapi itulah tak larat naik tangga. Yang kedua, bagus kat situ. Tapi, ya Allah, tandasnya jauh. Itu benda-benda yang kita kena fikirkan. Bagus tandas. Bagus, masjidnya luas. Kursi meja. Tapi itulah, parking tak ada.
Jadi artinya mempercantik itu urusan yang kedua, ketiga, keempat, kelima. Yang paling utama berlomba-lomba menyediakan kemudahan untuk orang. Itulah I nak pergi tapi kenderaan tak ada. Mana tahu satu waktu setiap masjid adalah shuttle. Fariza, adalah shuttle. Bukan pergi bukan pergi umrah haji je. Dekat shuttle tu ada dekat tiap-tiap komuniti tu. Tit. Macam bas sekolah ambil makcik-makcik ni. Pasal diorang dah tak boleh drive lagi. Kereta tak ada lah, kereta servis lah. Macam-macam. Nak buat carpool, kadang-kadang tak berkenalan, tak nak lah ambil, tak tahu rumah. Tapi masjid dia ada satu shuttle. Shuttle van ke, shuttle apa, bas ke. Dia pergi pip, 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 pip. Macam tu kan. Dia round satu komuniti tu pergi. Ada kuliah hari ni. Cia. 3 kali, 4 kali pusingan dapatlah 200 orang. Beuh. Seronoknya macam tu Kak Nora. Oh, ya Allah. Barkat kampung tu. Tengok kalau tak percaya. Jadi katakan dekat situ ada 200 family. Mintalah orang yang ada duit ni zakat tu. Zakat tahun ini kita nak beli shuttle. Kita punya komuniti sini. Driver pula nak bayar gaji Ustazah. Tak payah pakai driver. Salah satulah mungkin Kak Nora bertugas minggu depan. Fariza minggu depan. Saya driver. Okay, pergi round. Dapatlah beli van yang harga berapa tu. Round. Pengumuman. Hari ini ada ustaz ni, hari ini ada habib ni, hari ini ada kiai ni. Itu kita punya sibuk. Saya tak tahu, saya tak boleh bayangkan betapa imarahnya lah. Saling berkenalan penduduk-penduduk situ. Ya kan? Tak apa ada shuttle. Hari ini siapa drivernya? Every day ada driver dia. Volunteer. Memang bersatulah, memang berkenalan lah kita. Okay, hari pertama punya driver ini, hari kedua, hari ketiga, buat aja situlah. Itulah kita punya amalan besok yang akan berkekalan nanti. Masya Allah. Meriah betul. Hari itu saya pergi di mana Kelantan ke apa ini? Kelantan, lupa Ustazah. Kelantan ke Hatnyai ke Patani ke mana tu yang kita singgah tu? Lupa deh. Yang satu masjid itu dia bilang solat zuhur di sini. Nanti solat zuhur ni, masjid itu ada satu hamba Allah tiap hari. Ada makanan di situ. Apa nama masjid? Lupa deh. Ya Allah, bila kita habis sembahyang zuhur tu kan. Satu pakcik itu dia dah sambut kita. Dia bilang, lepas solat, siapa nak makan dulu baru nak solat. Siapa nak solat dulu baru nak makan. Kita orang pun makanlah di situ. Ya ampun ibu-ibu. Saya kata, makan free. Lepas tu, sedap pula. Lepas tu, komplit pula. Saya kata, ya Allah, siapa yang buat ni? Dia bilang, memang ini. Memang hari-hari macam ni lah, Ustazah. Dia cakap, ada satu hamba Allah tu dia tak mau sebut-sebut nama dia. Memang dia upah satu orang masak ini. Bubur kacang, bubur pisang, bubur caca, pengat itu. Dekat 7 jenis pengat dengan periuk-periuk cantik besar. Saya kata, ada kenduri? Tak ada. Dia kata, memang macam ni. Setiap orang datang, wajib solat dan makan. Wajib solat dan makan. Saya bilang, sabarlah orang itu. Hari-hari Pak Cik. Hari-hari. Ya Allah Tuhanku. Masya Allah. Rasa nak menangis. Saya kata tu, subhanallah. Kita ni macam baby baby. Maksud Ustazah baby macam mana ni? Ibu tengok kalau ada musafir lewat di situ. Satu kali satu turun tu. Kalau ada 15 lah makan kat situ. Kita macam baby. Tengok ibu-ibu yang beranakkan baby. Baby tu tak cari rezeki. Orang sakit di hospital. Dia tak payah cari rezeki. Sudah ada rezekinya mari datang. Samalah. Allah sudah siapkan kita punya rezeki di situ. Jadi image rumah Allah tu bukan hanya nak bagi kamu pahala. Bagi kamu makan. Masya Allah.
terharunya. Makanlah, dia kata, makan apa saja. Itu pasal kita rasa apa satu benda tu sedap. Dia bilang, bawa, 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 bawa balik, bawa balik. Allah, Allah, Allah karim. Ya Allah. Apa nama masjid? Lupa deh. Tapi famous lah masjid itu. Selalu orang pergi sana, dia dah tahu lah nama masjid tu. Saya dah lupa. Ya, ya Allah Tuhan. Ustazah, Hmm, masuk di Sekinchan. Kita melawat Kuala Selangor. Kuala Selangor pula apa? Sekinchan. Sekian ke tu? Ya, baru ni kita pergi di Sekinchan Ustazah. Masjid apa nama saya lupa dah. Dekat Sabak Bernam sana tu. Masjid yang cantik, yang ada kolam dekat tepi dia. Ada sungai-sungai tepi dia. Bukan hadnya Di Malaysia Ustazah. Baru ni kita pergi satu bas Aduh, tu. saya ingatan saya tempat tu lupa. Iya, Sekian Itulah Di Ustazah Sabak lupa. Bernam sana. Di Sabak Masya Bernam. Allah Sedap kan makanan dia kak Sedap Ya, kan? macam-macam makanan ada. Kita bersedekah je, dia letak tabung dekat sana, siap kerusi meja semua. Iya. Macam Apa nama masjid? cafeteria. Saya nak pergi situ juga. Satu kali lagi nak pergi. Nanti saya cari balik Ustazah. Saya pun lupa nama masjidnya. Siapa cakap ni Kak Siapa cakap? Rohana Ustazah. Rohana, Masya Allah. Rawang Rawang Ya, saya Ustazah. Saya dah bayangkan senyumannya tu. Yang manis itu. Okey Ustazah. Ya Terima Allah, kasih. cari. Ustazah nak lah. Nak pergilah. InsyaAllah nanti bagi Semoga. tahu Ustazah. Semoga Allah bagi orang yang berniat tadi dan memberi itu satu ganjaran yang bighairi hisab. Bighairi hisab. Ya. Semoga ya tak dapat dihitung lah dia punya ganjarannya. Okay, jadi kita pergi ke sini pula. Jadi kata Imam Malik bahwa ilmu itu didatangi, ya, bukan mendatangi, dan menunjukkan bahwa apa namanya tadi? Hmm, Dia tidak hanya memberikan makanan rohani tapi juga makanan jasmani. Satu tempat-tempat yang disediakan itu hendaknya bukan berlomba-lomba pada kecantikan tapi pada kemudahan. Yalah kalau kita datang satu tempat tu kita tak tahu mana restoran yang enak, mana restoran yang halal. Ya artinya masjid itulah pusat segala pusat ya. Pusat ilmu, pusat kemudahan, pusat ya, ibu-ibu nak cari apa? Nak cari hotel? Pasti tidak. Ya, belum tentu semua orang ada duit. Ada duit pun dia nak kira-kira juga apa yang dia nak bayar. Tapi kalau masjid itu adalah segala tumpuan, oh Masya Allah. Itulah bagaimana potret zaman Nabi SAW menjadikan masjid sebagai one stop center. One stop center. Jadi kita berlomba-lomba lah ya menyiapkan kemudahan-kemudahan supaya tidak ada alasan orang berkata jauh lah, susah lah, tandas lah, parking lah dan lain-lain sebagainya. Itu adalah satu kreativiti kita bagaimana kita mempersembahkan idea-idea yang bagus untuk Allah dan Rasul, untuk umat. Nah, setelah beberapa hari kemudian, ibu-ibu, maka Harun Ar-Rasyid berkata, wahai Abu Abdillah, masa Imam Malik punya gelaran, kami bersikap tawaduk untuk mendapat ilmu engkau. Lalu kami mengambil manfaatnya. Sehingga itu dia bilang, ilmu tersebut bisa sampai kepada generasi-generasi jauh selepas kami. Ibu-ibu, saya teringat air. Air. Ada apa dengan air? Ibu-ibu tengok air. Dimanapun antum meletakkan air, selalu air mencari tempat yang rendah. Siapa yang tidak memerlukan air di dunia ini? Di muka bumi ini siapa yang tak perlu air? Semua makhluk memerlukan air. Sama ada makhluk tu kecil ke besar ke, sama ada dia perlukan air itu pada kadar yang banyak atau kadar yang sedang atau kadar yang sedikit. Tapi manusia itu tidak boleh berpisah dengan air. Sehingga air itu dibutuhkan oleh seluruh makhluk di muka bumi ini. Ibu-ibu lihat sifat air. Saya menyebut air karena saya ingin mengaitkan dengan sifat tawadu. Tawadu artinya apa? Rendah.
merendahkan. Merendahkan hati. Air yang dibutuhkan oleh seluruh makhluk diumpamakan seperti ilmu. Tidak ada makhluk yang tidak perlu ilmu. Kalau makhluk itu tidak ada ilmu, jadi aneh dia. Maka ilmu itu selalu seperti air. Dia akan masuk, meresap ke hati-hati orang yang tawadu. Air selalu mencari tempat yang rendah. Begitulah ilmu. Dia selalu bisa menyerap dan masuk ke hati-hati yang ada sifat, berhiaskan tawadu. Jadi bersikaplah kamu seperti air yang sentiasa merendah. Walaupun dia diperlukan, dia bukan demanding. Tapi dia lagi merendahkan diri. Begitulah ilmu. Jadi adab yang pertama ketika Nabi Musa meminta izin agar bisa mengikuti, tapi respon para pada daripada sang guru belum tentu iya, belum tentu tidak. Ya. Okey, baik. Kita pergi kepada yang kedua. Ketika Nabi Musa meminta orang yang mulia ini untuk mengajarkan ilmu yang dia belum tahu, di mana Nabi Musa ini ibu tahu kan gelarannya? Nabi ketiga di kalangan Bani Israel dan merupakan salah satu daripada 5 Nabi Rasul Ulul Azmi. Tapi berjaya memperlihatkan sifat tawaduknya karena ingin menuntut ilmu. Kita akan lihat pada ayat 66. Ilmu yang diajarkan Allah kepada ilmu Nabi Khidir tuh. Pada Nabi Khidir ya. Ilmu yang diajarkan Allah kepada Nabi Khidir alaihissalam. Ayat 66 ibu-ibu surah Al-Kahfi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 66 sudah? Sudah. Sudah. Nah, 8 kan sudah sambung. Okey, 68. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Macam mana you nak sabar? Kan? Sedangkan engkau tidak tahu lagi apa yang akan diajarkan ini. Bagaimana kedepannya ini, macam mana you boleh guarantee you itu sabar. Sedangkan you tak tahu lagi. Tak tahu apa-apa lagi perihal ini, tapi kau sudah berani untuk menjaminkan dirimu akan sabar. Itu satu garanti kan yang Nabi Musa tanamkan kepada sang guru. Ibu betul kan? Karena ada perkataan khubra. Kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ibu, tolong tulis perkataan khubra, khubra, khubra 3 huruf. Khubra adalah 3 huruf.
Kalau khubro itu saya keluarkan semua tanda-tanda atau syakalnya, saya keluarkan, dia jadi baro kan? Khabar. Hmm. Baro, khabar. Sama ada perkataan khubro dengan khabar, dua-dua memiliki huruf yang sama. Cuma dia akan menjadi atau dia akan mendatangkan bunyi yang berbeda apabila datang tanda-tanda yang kita letakkan di atasnya. Tapi pada pokoknya khubra dan khabar adalah benda saya ulang, adalah kata yang menggunakan root word yang menggunakan huruf yang sama. Baro. Apa beda khubra dan khabar? Dengan betul-betul. Bibu, dengar dulu, jangan tulis. Dengar betul-betul. Di dalam kehidupan kita nih, kita tidak guna kata khubro. Kita selalu sebut khabar. Apa kabar? Nah, apa kabar? Saya jumpa siapa ini? Kak Nora. Apa kabar? Saya jumpa Kak Nora jam 9 pagi. Saya tanya, Kak Nora, apa kabar? Apa kabar? Berarti yang saya tanya sama Kak Nora ialah keadaan Kak Nora sebelum pukul 9 pagi yang saya jumpa tadi. Betul tak? Jadi apa kabar Kak Nora yang semalam, yang 2 hari lepas, yang sebulan lepas, yang seminggu lepas? Kabar yang saya tanya sama Kak Nora ialah something yang sudah berlaku. Saya tanya tentang peristiwa yang sudah berlaku. Apa kabar Kak Nora? Kalau saya jumpa jam 10, apa kabar Kak Nora? Kak Nora akan jawab, Alhamdulillah, baik Ustazah. Sebab dia telah mengalami peristiwa-peristiwa sebelum jam 10. Dia akan cakap lah, oh yelah Ustazah 3 hari lepas tu saya, dia akan cakap, seminggu lepas tu saya. Okay. Bila jam 10 pagi tadi itu saya jumpa Kak Nora, adalah dia akan bilang dia akan cakap dia punya hal yang sebelum jam 10 itulah. Itulah namanya khabar. Saya tidak akan bilang sama Kak Nora, Kak Nora, bagaimana khubra anta hari ini? Khubra itu apa pula? Peristiwa selepas jam 10 itu namanya khubra. Ya dia tak tahulah. Betul tak? Khubra itu sesuatu yang belum terjadi. Tapi dia dah tahu dah cerita tu. Itu khidir. Ada paham? Itu beda khabar dengan khubra. Jelas ke nak saya ulang? Jelas, Ustazah. Okey. Jadi selepas saya jumpa Kak Nora jam 10, lepas tu saya tanya, lepas ni apa? Macam mana Kak Nora punya kabar nanti lepas ni? Dia tak tahu. Tapi khidir telah tahu. Jadi Khidir mempunyai ilmu yang bernuansa khubra. Adakah Khidir alaihissalam belajar? Tidak. Adakah Khidir seorang tukang ramal? Tidak. Adakah Khidir bergerak? Tidak. Khidir tidak bergerak mencari ilmu. Tapi macam tadi ayat 65, Allah kata atainahu min ladunna ilman. Musa alaihissalam bergerak mencari, Khidir telah sedia ada. Itulah ilmu miladunna ilman tu. Jadi peristiwa yang telah diketahui sebelum benda itu berlaku, itu namanya khubra. Jadi Nabi Khidir ini heran. Musa ini, kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Macam mana you nak bersabar tentang benda yang kau belum tahu? Kau tak tahu lagi benda tu.
Aku ni dah tahu dah. Kan? Tapi ucapan Nabi Musa insya-Allah cukup menenangkan Khidir karena dia macam satu gerento. Macam satu surat lah kot. Kata insya-Allah ini dahsyat Ibu kata insya-Allah dalam Quran ada 7 kali ya kalau saya tak silap. Talking about insya-Allah ni termasuklah Bani Israel yang cari lembu tu, lembu yang warna dia safra ya, kuning. Yang Bani Israel minta petunjuk dari Nabi Musa tu. Yang Ya'juj Ma'juj tu asyik korek-korek lubang, akhirnya tertutup. Bila dia cakap insya-Allah tak tertutup lagi lubang tu. Jadi mesej insya-Allah di situ cukup berbobot dan menyebabkan Khidir pun okey. Boleh ikut jadi murid saya. Macam kabel lah, kabel ke langit. InsyaAllah tu kabel ke langit. Sehingga Nabi Khidir, orang yang berpengetahuan langit, dia pun terimalah Nabi Musa sebagai muridnya. Dan akhirnya, ketika Nabi Khidir berkata, Nabi Musa kata, insyaAllah sabiran. Ya, betul. Walaupun saya tak tahu benda tu, tapi saya akan menjamin diriku sebagai orang yang sabiran. Yang kedua jaminannya a'silah ke amran. Saya takkan, orang Indonesia bilang saya takkan neko-neko. Saya takkan macam-macam lah. Saya duduk je lah. Gitu. Yang orang duduk dalam keadaan susah. Lagi kalau kita tengok kan, ada suami isteri. Ustazah, hurrah tu boleh kita guna dalam doa yang Ustazah bagi tu. Allahumma alhimni rushdi. Betul? Betul. Kenapa? Mau digunakan bagaimana tu? Maksudnya kalau yelah dalam kehidupan kita ni kadang-kadang kita ada satu gerak rasa dalam hati kita apa yang nak jadi lepas ni. Kalau kita dah amalkan doa tu, boleh kita gunakan gerak rasa tu Ustazah. Maksudnya alhimni rushdi wa a'idni min syarri nafsi tu. Ya. Boleh je, tapi kita tak garanti lah kita dapat benda tu, wallah alam. Sebab salah satu kita nak dapat ilmu firasat itu ialah berkata yang benar. Berkata yang benar menghindari berkata yang sia-sia. Bagaimana cara Allah memberitahu? Melalui ilham dan melalui mimpi. Orang-orang yang perkataan yang benar, bukan berkata yang nonsense. Dia meninggalkan perbuatan-perbuatan yang lagha. Sehingga itu Ustazah pada satu hari ada baca satu sirah ya, di mana ada satu sahabat itu, saya lupa sahabat yang pertama tu, wajahnya dilihat lain macam oleh sahabat yang kedua. Sahabat yang kedua itu namanya Utsman bin Affan. Ya, dia bilang, mukamu hari ini tidak macam semalam. Gitu. So, saya lupa nampak siapa ni. Jadi sahabat yang contoh macam saya tengok Kak Norala saya nampak macam lain, macam tak macam biasa. Biasanya saya nampak ada cahaya. Kali ini macam tak nampak cahaya. Something happen to you, Kak Nora? So saya tu dapat melihat itu sama Kak Nora. Lepas tu Kak Nora pun cakap, Astaghfirullahaladzim. Semalam saya ada doing something. Bila Kak Nora doing something, dan something itu bukan dosa pun. Tapi something yang sebagai Kak Nora, benda tu tak perlu dibuat. Sebab benda tu nothing. Benda tu something yang lagha. Maka Allah nampakkan di wajah Kak Nora, dan saya nampak Kak Nora macam tu. Lepas tu Kak Nora terkejut bila saya nampak benda tu. Gitu.
Jadi ini orang-orang yang memelihara dirinya dari perbuatan yang sia-sia, kata-kata yang sia-sia. Bukan Kak Nora buat perkara yang bohong pun. Tapi maksudnya something yang tidak wajar. Contoh Ustazah, contoh. Bagilah contoh pula. Katakan Kak Nora dah 30 tahun buat solat duha. Solat duha Kak Nora itu memang tak pernah kurang dari 12 rakaat. Contoh. Pada hari itu Kak Nora tak buat 12. Macam tu. Ini contoh saja ibu ya, contoh. Lepas tu saya nampak lain daripada muka Kak Nora tu. Lepas tu Kak Nora tu bila dia tak buat 12 rakaat itu dia get feeling not good. And then saya boleh tangkap benda tu. Lepas tu saya tanya, memangnya Kak Nora buat apa? Lepas tu Kak Nora punya hati cakap, yalah saya ada buat satu yang gitu. Faham tak? Faham tak ni? Macam tu. Jadi nak dapat orang-orang yang khubran ni tak payah belajar pun. Allah yang bagi kat dia. Jadi salah satunya pergilah doa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arinal haqq batila batila warzuqna ijtinaba. Banyaklah doa-doa yang membuat kita dapatkan benda tu. Cuma kita jangan sampai terganggu. Jangan sampai terganggu dengan perkara itu. Karena kita kadang-kadang tak kuat. Ya, bila kita Allah berikan benda tu, kita pun jadi takut. Jiwa kita tak bersedia. Contoh, kita minta ya Allah matikan saya hari Jumat ke malam Jumat. Lepas tu tiap kali hari Jumat tu kita bukan bersedia, jadi takut. Kita harap Tuhan kasih mati kita setiap hari Jumat. Janganlah saya mati sebab penyakit, tidak menyusahkan orang. Lepas tu tiap-tiap hari Jumat dia dah jadi takut. Jadi macam mana ya? Mana jiwa kita tak kuat lagi. Begitu. Coba ufawidu amri ilaika ya Allah. Sudahlah, saya serahkan sama engkau lah ya Allah. Engkau lah biadikal khair. Di tanganmu lah segala kebaikan. Pokoknya aku ingin husnul khotimah je lah ya Allah. Aku pulang dengan membawa keredaan. Pahala memang tak seberapa yang aku bawa. Tapi janganlah aku juga dapat pulang bawa dosa ya Allah. Wala'iyadzubillah. Biarlah mungkin aku kehilangan nama baik. Aku kehilangan harta, kehilangan keluarga. Tapi aku tak nak kehilangan iman ya Allah. Kawan-kawan baik telah meninggalkan aku. Tapi aku tak nak iman meninggalkan aku. Contohnya. Okay, baik. Jadi bila kita melihat kepada garanti kata-kata yang menjadi garanti Nabi Musa diterima menjadi murid ialah insya-Allah sabiran wala a'silaka amran. Saya janji deh saya nak beradab, sopan santun dan ingin berkhidmat. Jadi pada kata ulama pada tingkatan pertama Nabi Musa ingin berkhidmat. Pada tingkatan kedua Nabi Musa minta untuk diajari ilmu. Ya, nak berkhidmat dulu, nak ikut you lah, nak ikut you. Attabi'u. Mana tandanya yang Nabi Musa nak berkhidmat itu saja. Yang pertama itulah yang mengikuti. Attabi'uka. Saya nak ikut engkau nak pergi mana? Aku nak ikut you lah. Pastilah dalam mengikut itu mestilah sang guru akan ada permintaan-permintaan kan. Yang itu peringkat khidmat. Lepas tu peringkat kedua Nabi Musa upgrade lagi. Saya minta supaya dalam perkhidmatan saya itu, iaitu engkau mengajarkan kepada aku. Tu'allimani. Jadi Bibu boleh bulatkan perkataan attabi'uka, ikut untuk khidmat. Kemudian yang kedua, di samping berkhidmat itu janganlah berkhidmat saja. Kita tengok kita kalau buat event-event ni, saya nak buat event kehadiran 500 orang. Saya nak minta ahli khidmat. Contoh Kak Mahira nak buat event 500 orang. Jemput segala guru, segala ulama, pergi panggil segala NGO. Saya nak minta ahli khidmat dalam 50 orang. Ahli khidmat ini kasihan.
Kalau satu bulan dia ada 5 event, ya kan? Nah, kita kena pastikan ketika acara berjalan tu, dorang mesti ada dapat ilmu. Janganlah 24 jam dia berkhidmat kat situ, satu benda pun dia tak dengar daripada 5 penceramah. Zolim kita ni. You kenapa duduk diam-diam sini? You kan I panggil untuk khidmat? Oi, jangan. Jadi ada 2 fi'il. Kata kerja yang kita highlight situ. Musa meminta at-tabi'uka. Kak Mahiran, kita orang nak ikut Kak Mahiran punya event lah. Okey. Okey. 50 ahli khidmat. Yang ini tugas sambut tamu. Yang ini tengok makanan. Yang ini tengok ni. Yang ini tengok. Tapi ingat ya, time ceramah mula, you all kena dengar. Sebab ketika ceramah dengar, orang nak buat apa? Takkan nak makan. Takkan nak minum. Okey. Pastikan mereka dapat ilmu. Ya, mesti ada something they can get from the event tadi. Kadang-kadang ahli khidmat ni tak bagi duit, kesian. Duit poket pun tak ada. Diorang datang mungkin naik van, naik bus, naik LRT, naik apa. Bagilah sikit. Ya, tu ahli khidmat tu. Yang kedua, perkataan tu'allimani. Jadi ada 2 fi'al di situ. At-tabi'uka, biarlah orang yang ikut cikgu tu, ikut ustazah ke, ikut Habib ke, biarlah Habib itu ajar dia. Tak one by one, tapi dia melihat peringkat guru ini bikin apa, bagaimana guru punya cara bergaul, bagaimana guru punya bermuamalat dengan dia, adab-adabnya. Okey, bulatkan 2 perkataan itu. At-tabi'uka peringkat khidmat, tu'allimani peringkat ta'lim atau ta'dib. Okey, bulatkan 2 perkataan tu ya. Tiap minggu baca surah Al-Kahfi, biar kita tahu orang kita ajak sebagai ahli khidmat itu must get something from our program or our event. Tingkat pertama khidmat, tingkat kedua ta'lim atau ta'dib. Tapi yang paling sekali nampak dalam perjalanan Nabi Musa dan Khidir ialah apa? Tu'allimani. Belajar. Itu yang utama kan? Sebab itu kalau orang-orang melihat ahli khidmat, diorang tak tengok orang-orang ni, kita ni lah, kalau tengok ahli khidmat, kita mesti tengok dia banyak ilmu kan? Bukan banyak tenaga, betul tak? Kalau ada ahli khidmat buat something wrong, kita bilang, apalah you? Segala ustaz you ikut, segala ustazah you ikut, you tak berada. Pasti kita marah dia. Apa ini ikut ustaz ni, ustazah ni, Habib ini. Tapi tengok you. You punya adab tak ada. Maknanya, orang ahli khidmat tu, kita bukan harapkan 100% dia punya tenaga pun. Pasal bukan dia masak nasi. Betul tak? Ahli-ahli khidmat ni ada bagian-bagian tertentu. Pokoknya, apabila seseorang ahli khidmat tu telah berdamping dengan guru, mesti kita tahu dia tu orang yang sopan. Mesti kita tahu dia tu orang, kita macam dah 100% sign kontrak mati dia ni baik. dia sudah kejangkitan ilmu dan adab. Kan? Bahkan ahli khidmat ni di pandangan mata orang lebih hebat daripada pelajar yang datang kejap-kejap hilang, kejap-kejap muncul. Betul tak Kak Mahiran? Diorang ni tawaduk. Apa dia? Tak, diorang ni selalunya tawaduk. Jadi kita tak boleh take advantage of them. Tahulah, tapi maksudnya kita punya image tentang diorang punya image di mata kita, good apa? Good apa? Saya memang salute diorang. Kan? Kan? Jadi kalau dia do something wrong, kita mesti, apalah you ni, ahli khidmat berdamping dengan ustazah. Mesti you marah kat dia, gila-gila punya marah. Padahal kasihan dia tu, bukan dia belajar 24 jam, dia khidmat. Tapi subhanallah, saya teringat satu, ada yang berkata ini hadis, ada yang berkata ini bukan hadis. Man khaddama khuddima. Man khaddama khuddima. Barang siapa berkhidmat, dia akan dikhidmati. Barang siapa yang selalu menyiapkan dirinya untuk khidmat, maka dia akan dikhidmati.
Man khaddama khuddima. Siapa yang kasih mudah urusan orang, maka dia akan dimudahkan urusannya. Ada yang cakap ini hadis, ada yang cakap ini bukan hadis, ya. Man khaddama khuddima. MC yang mengkondisikan majlis pada pagi. Man khaddama khuddima. Orang yang berkhidmat ini kan dia selalu bereskan urusan, mudahkan urusan orang, sama ada itu guru, sama ada itu peserta. Oke, Ibu ya. Jadi Nabi Musa tidak meminta apa-apa dari pengajaran situ. Dia tak meminta kedudukan apapun daripada keikutsertaannya kepada Nabi Khidir. Tujuannya hanya satu je. Tu'allimani mimma ullimta rusyda. Aku nak ilmu saja. Okey. Ibu-ibu, Nabi Khidir meresponi Nabi Musa itu seolah-olah Nabi Khidir meng-highlightkan perkataan you tak ada ilmu, you belum ada ilmu, tapi you telah menggaranti diri you dengan satu kunci ilmu. Macam you belum ada ilmu, bukan tak ada, belum ada ilmu. You dah tak tahu, you tak tahu lagi apa benda ni. Tapi you telah menjamin aku you belum ada ilmu, tapi you telah menggaranti aku dengan kunci ilmu. Begitulah. You tak ada rumah, tapi you dah bagi tahu ini kunci rumah. Macam mana tu? Seolah-olah begitu. Mesti ada rumah dulu, baru ada dia punya kunci. Kan? Apa itu kunci ilmu itu, Ustazah? Kunci ilmu itu sabar. Jadi, macam mana you sudah pegang kuncinya sedangkan rumahnya belum ada? Gitu. Sebab itu Nabi Khidir protes. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Macam mana you dah dapat dia punya kunci pula? Gitu kan? Sebab Nabi Khidir memiliki ilmu yang khubra tadi. Something yang belum happen, tapi dia dah tahu dia punya apa? Dia punya hikmah di sebalik benda yang terjadi. Ini menunjukkan bahawa isu sabar menjadi isu yang dipanggil kunci ilmu. Jadi sabar adalah satu benda yang urgent, bukan yang important. Orang-orang yang tidak memiliki kunci, dia akan kehilangan banyak ilmu. Macam mana? Kalau kita ada rumah, baru ada kuncinya. Saya nak tanya, kalau anda ada rumah, tapi hilang kunci, boleh masuk tak? Rumah besar, tapi hilang kunci gate, hilang kunci pagar, kunci rumah hilang, kunci pintu belakang hilang, tak bisa masuk tu. Tapi kalau you ada kuncinya, rumah tak ada lagi. Harapan ada tak? Coba. Nah, ulama beritahu seseorang yang tidak mempunyai kekuatan kunci ilmu, sabar ini kunci ilmu tau. Jadi ada 1000 ilmu, ya 1000 ilmu, tapi you tak ada kunci.
You tak boleh dapat ilmu-ilmu tu sebab you tak ada pegang kunci. Jadi orang yang tidak mempunyai kunci ilmu, yang ni sabar, dia akan kehilangan banyak ilmu. Sesuai dengan kadar ketidaksabarannya. Jadi kita kalau menuntut ilmu apa je, ya, dia mesti ada kunci tu, iaitu sabar. Jadi gini, terbalik dengan rumah tadi ya. Ada rumah, baru ada kunci. Kalau ilmu ni terbalik. Belum ada ilmu, dia punya kunci you pegang dulu. Kalau you pegang dia punya kunci, semua ilmu you dapat. Terbalik dengan ilmu. Karena rumah itu harta kan? Ada office, baru ada kunci office. Ada rumah, baru ada kunci rumah. Ada kereta, baru ada kunci kereta. Ada bendanya dulu. Berbeda dengan ilmu. Ilmu itu jadi berbeda. Belum ada ilmu, you harus sudah ada kuncinya. Apa dia punya kunci ilmu? Sabar. So, dengan sabar, you boleh buka kunci ilmu faraid. Dengan sabar, you boleh buka kunci ilmu tafsir. Dengan sabar, you boleh buka kunci ilmu astronomi. Dengan sabar, you boleh buka kunci ilmu alam. Ada faham? Faham tak benda yang terbalik? Kasih balik tu. Mafhum mukhalafah. Tengok ulama punya cara berfikir ini luar biasa. Jadi mesti ada kunci, mesti ada kereta dululah, baru ada kunci. Mesti ada laci lah, baru ada kunci. Hilang kunci laci, ada makna tak laci tu? Tak ada. Tak ada makna lagi rumah, tak ada makna kereta. So nak membikin kunci baru, mahal loh harga dia. Jadi untuk ilmu, you memerlukan kunci dulu. Betul tak? Baru you pergi buka lah. Sabar. Apa nama kunci ilmu itu, Ustazah? Sabar. Okay. If you all semua ada kunci ilmu, yakni sok bakro, pergilah buka. Kak Nora ada kunci ilmu tak? Ada, Ustazah. Apa? Saya nak buka ini. Ilmu usul fikih. Kak Mairan kata, jangan main-main Kak Nora. You tahu tak you belajar ilmu usul fikih ni 5 tahun pun tak settle. Kak Nora kata, iya, tak apa. Saya sudah ada kuncinya. Gitu kan? Fariza, kamu nak belajar apa? Saya nak belajar tentang ilmu mawaris, ilmu faraid. Ui, itu kau kena siapkan kalkulator segala bentuk. Kau kena pergi bahaskan orang punya harta ni. Harta tu 3 turunan tak settle. Apa Kak Mairan? I dah belajar dah tentang Nabi Musa dan Khidir. I dah dapat dah kunci ilmu itu. Apa? I akan sabar belajar ilmu faraid sampai 10 tahun pun. Dia dah ada kunci. Ada faham ke? Dahsyat. So Nabi Musa ni cerdik juga. Karena dia pergi direct kepada perkataan sabar. Perkataan sabar. Innaka apa? Apa tadi dia cakap? Apa kata garanti Nabi Musa kata? Apa kata? Satajiduni. Satajiduni. InsyaAllah sabiran. Sabiran tu kunci. Kunci ilmu. So, dia bukan tak cerdik Nabi Musa ni. Dia cerdik. Dia tahu cikgu dia nak tolak dia. Dia pergi ambil ke mana. Kepada kuncinya. Jadi cikgu senyap lah. Okey. Dia dapat dah kunci ilmu tu. Tapi ternyata kunci tinggal kunci. Sebab praktikalnya tak bisa. Ilmunya berbeda loh. Ibu faham ke? Jadi sabar adalah kunci.
Dan ini benda yang urgent. Even though you don't know at all, but you have to get the kunci tadi. Nak belajar apa? Ilmu apa? Ilmu accountant. Aduh, pening kepala. Tak apalah. I have the key. Mau berapa kamu belajar dengan accountant ni? I ada 10 guru pun saya sabar. I ada 5 tahun pun I sabar. Gitu. Sabar. Dengan karena guru, dengan bab-babnya, dengan topik-topiknya. Tak kisah. Tapi kan you kalau nak belajar ilmu accountant tu, you kena baca 5 buku yang tebal-tebal tu. Ya tak apalah, I dah have the kunci key. Key dia apa? Sabar. Siapa yang tidak ada kunci itu, dia akan kehilangan banyak ilmu. Belajar ilmu tajwid. Baru 2 bulan, dia dah lepas kunci itu. Tak jadi. Dia punya alasan apa? Wih, pening lah segala idgham, iqlab, mat itu. Oh, dia letak kunci itu. Pop, dia pergi lagi ilmu sana lagi. Tak jadi. Tak jadi. Ilmu tu banyak, dia tak boleh masuk. So, siapa yang melazimi kesabaran, dia akan dapat seluruh ilmu dan dapat seluruh usahanya. Okay. Itu yang kelas masuk 100 orang. Kemudian 5 bulan tinggal 20 orang. Semua tercicir kuncinya. Yang satu dia entah letak kat mana kuncinya. Dia gantung kat mana pakunya jatuh ke, kuncinya hilang. Dia pergi buat duplikat lagi kunci tu. Tak juga boleh. Banyak yang kehilangan kunci dalam menuntut ilmu. Sebab itu dia tak jadi ahli tadabur, dia tak jadi ahli faraid, dia tak jadi ahli masak, dia tak jadi ahli apa pun. So dia tak jadi apa-apa. Asyik hilang kunci je dia. Ada faham ibu-ibu? So tolonglah, kunci tu jaga baik-baik lah. Saya ingin membaca salah satu seorang syekh ya, dia kata sesungguhnya orang yang tidak mempunyai kunci ilmu, yakni kekuatan sabar dan keteguhan yang baik ketika menemani seorang alim, seorang guru dan mendalami seorang ilmu, dia akan kehilangan banyak ilmu. Dengan guru ni salah, dengan habib ni salah, dengan ustazah ni salah. I tak faham lah ilmu dia ni. Dah. Sesuai dengan kadar ketidaksabarannya akan kehilanganlah dia. Ya, dia tidak bisa dapat ilmu. Tapi orang-orang yang sabar dengan karena umat, karena jamaah, karena guru, karena the situation, karena jadual, karena insya-Allah dia bertahan sebab dia bertuhan. Dia tahu tu, yang punya ilmu ini bukan habib, bukan ustaz, bukan tok guru, bukan kiai. Yang punya ilmu ini Allah. That's why Khidir tak bergerak. Khidir itu tidak bergerak. Khidir itu digerakkan oleh Allah. Ditutup ya, tapi makan. Okay. Menuntut ilmu tidak cukup dengan hanya membaca buku saja. Jadi apabila kita mendapat sebuah buku, apa di situ? Oh, buku ini bagus, ilmunya macam-macam. Sebab mindset kita hanya berkata, saya ulang, mindset kita telah diprogram dalam buku banyak ilmu. Kita terlupa ilmu-ilmu yang diperoleh dari luar buku lebih besar. Cakupannya, skopnya, jangkauan di luar buku lebih banyak. Makanya sekarang orang buat sekolah alam. Belajar langsung daripada alam. Nabi Khidir membawa Musa tidak masuk ke kelas. Nabi Musa dibawa oleh Khidir melanglang buana pada 3 checkpoint. Jadi hari ini kan manusia hanya mempelajari apa yang ada dalam buku saja. Pengalaman-pengalaman sang guru adalah ilmu-ilmu besar yang mungkin tidak sempat
catatkan dalam nota-nota, buku-buku, goresan-goresan pen. Tapi ingat, apabila kita melihat perjalanan yang mengambil pelajaran-pelajaran dari alam semesta, belajar daripada orang-orang kecil. Mana orang-orang kecil? Ya apa? Penghuni perahu. Orang-orang kecil kan itu. Maksudnya orang-orang bukan grup-grup elit. Nah, bukan elit punya grup. Apa? Ashabus safina, pemilik perahu. Pemilik perahu. Ya nelayan lah tuh. Belajar dari seorang nelayan. Kan? Kecil je. Belajar dari sepasang suami istri yang ada anak. Belajar dari tembok orang miskin yang dah nak roboh. Masya Allah. Itu semua belajar dari alam melalui golongan marginal. Golongan-golongan kecil saja. Kata Buya, berapa banyak orang-orang kecil tapi pengalamannya besar. Berapa banyak orang-orang tepi jalan tapi kata-katanya bisa merubah dan memotivasi hidupmu dan cara berpikir Anda. Saya teringat satu kisah ibu-ibu. Tentu ibu-ibu dah biasa baca nih kisah nih. Yaitu belajar dari orang-orang kecil. Bukan orang kecil itu toyol Bukan orang kecil itu orang pendek. Orang kecil ini orang yang they are not somebody. They are not somebody. Ada satu profesor, dia menumpang satu perahu yang di perahu ke apa? Sampan ya? Sampan yang untuk menyeberang daripada sini ke sana. Betul. Dalam dia berduaan sama apa? Apa itu? Sampan punya orang apa nama dia? Pengayu sampan tuh ya. Tukang sampan tuh, perahu tuh, dia kasih menyeberang orang tuh. Seorang profesor dengan gayanya nak pergi ke kampung sebelah tuh. Mereka pun bercerita-cerita. Dalam perjalanan itu, profesor bertanya, Pak Cik, sudah berapa lama ini Pak Cik jadi tukang kayu sampan? Oh, dia bilang sudah 30 tahun nak. Inilah pekerjaan Pak Cik, menolong orang untuk menyeberang ke sana kemari. Inilah alhamdulillah hasil hidup Pak Cik. Dia kata, Pak Cik, dia kata, Pak Cik tak terdorong ke nak pi tambah belajar ke Pak Cik kasih upgrade Pak Cik punya diri. Macam saya ni lah jadi seorang yang ya belajar dari kecil-kecil sampailah saya jadi seorang profesor. Pak Cik kata, ya dari umur Pak Cik itu adalah keinginan nak menambah upgrade. Tapi Pak Cik itu ya dengan keadaan, kemampuan dan lain-lain sebagainya, Pak Cik bersyukurlah. At least Pak Cik dapat jugalah bermanfaat untuk orang-orang. Sebagaimana yang adik lihat ini beginilah. Oh Pak Cik kena menambahnya. Macam saya ni, dia kata, saya sudah dapat upgrade diri saya hingga menjadi seorang profesor. Saya nak pergi mengajar lah di kampung sebelah tu. Yelah nak, dia kata, bagus kamu dengan segudang ilmu pengetahuan, kamu bermanfaat pada tempatmu. Pak Cik dapatlah bermanfaat pada tempat Pak Cik ni. Apa? Kullun a'mal fi makanatihim. Setiap orang dia ada profesinya masing-masing. Tapi gaya bercakap Pak Profesor ni lain macam lah. Lepas tu dia kata, Pak Cik, apa dia cakap
Wahai nak, dia kata, pakcik cukup menguasai sungai, lautan dengan sampan pakcik dan pakcik punya dayung ni. InsyaAllah anak selamatlah di apa? Di mana ni? Di perahu pakcik ini. InsyaAllah adalah cara-cara yang pakcik boleh buat kalau terjadi something yang tak terduga. Apabila perahu ini goyang nanti, adik tak payah terkejut. InsyaAllah dia kata, kita Allah berikan satu ilmu pengetahuan untuk menyelamatkan diri. Tapi dia bilang, pakcik, nanti pakcik ini punya ilmu ini saja. Yalah, dia bilang, nak, di dalam perahu ini kita fikirkan satu je. Ya, InsyaAllah kalau engkau punya nasib di sini, InsyaAllah bisa dapat ditolong sebab pakcik bolehlah dengan pengalaman yang pakcik ada ni, bisalah menolong orang-orang yang masuk dalam perahu ini dengan izin Allah. Ya, walaupun pakcik bukan profesor, InsyaAllah bolehlah pakcik ada ilmu kelautan, ilmu sungai, ilmu air. Dan kau sendiri bagaimana nak? Kalau perahu ini goyang, adakah engkau bisa menyelamatkan pakcik? Wow, dia kata, pakcik, jangankan menyelamatkan pakcik. Saya tak ada ilmu untuk menyelamatkan diri saya sendiri sebab saya pun tak tahu Akhirnya apa berlaku? Di situ dia rasa macam malu dan dia belajar dari seorang profesor yang belajar dari tukang sampan. Ada paham ke cerita ni? Subhanallah. Itulah. Ya, dia ingat dia seorang profesor, dia boleh memajukan satu desa, satu perkampungan yang konon baru nak belajar tentang ilmu pengetahuan. Pakcik ini sudah ada ilmu kehidupan, bukan ilmu pengetahuan, ilmu kehidupan. Jadi anak, kalau perahu ini terbalik, macam mana anak profesor bisa menyelamatkan perahu ini dengan ilmu keprofesoranmu? Oh, dia bilang tidak bisa. Saya pasti perlukan ilmu pakcik. Jadi seorang profesor yang belajar dari seorang pakcik pengayuh sampan. Itulah ibu-ibu. Itulah tawaduk yang kita belajar daripada ilmu ini. Jadi ilmu tidak cukup membaca buku saja. Sebab ilmu ini boleh berjalan ke alam raya. Di Indonesia banyak sekarang sekolah-sekolah alam. Artinya belajar dari bagaimana pisang itu bertumbuh, bagaimana halia itu bertumbuh, bagaimana kelapa itu bertumbuh. Belajar melalui alam semesta. Bagaimana sang burung gagak belajar dari alam semesta, tidak lagi belajar di buku. Saya menyebutkan burung gagak sebab saya teringat burung gagak tu ibu. Para ulama melihat perkembangan seekor burung gagak itulah. Ya, burung gagak tu kan ada dalam Quran kan. Burung gagak tu adalah burung yang ditampilkan oleh Allah ketika Qabil membunuh Habil. Burung gagak ni termasuk burung yang cerdik ibu-ibu. Sehingga itu Allah kata, kamu mesti belajar bukan dari manusia, dari binatang pun kamu belajar. Macam mana si gagak ni, ghurab. Ketika bergaduh dan mati kawannya, dia menggali dengan paruhnya tanah tu. Wahai manusia, betapa lemahnya kamu. Maka Qabil berguru kepada gagak tadi. Tapi, ibu-ibu tahu kan? Bila Qabil berguru kepada burung gagak yang dikirimkan oleh Allah, ulama kata, Allah tak beri ilham kepada Qabil melalui malaikat. Karena apa? Qabil punya perbuatan tercela, membunuh jiwa yang tidak berdosa. Tak payah datangkan ilham orang macam ni. Hewan pun boleh ajar. Dahsyat ya? Aku punya makhluk bernama haiwan boleh ajar. Untuk orang-orang yang tidak ada adab ni, hewan dia boleh belajar dari hewan. Itu Ustazah baca buku apa itu ya? Lupa dia baca buku apa Ustazah. Tapi sampai hari ini saya tak boleh lupa. Saya macam rasa kena ketuk kepala. Maksudnya hewan lagi cerdik dari kamu. Macam mana Nabi Sulaiman mengakui kecerdikan hudhud. Ya, Nabi Sulaiman yang hebat itu menguasai lautan, angkasa dengan anginnya bisa diperintahkan
Tapi Nabi Sulaiman menghargai Hudhud yang membawa information tentang satu negeri yang berkerajaan dipimpin oleh seorang perempuan. So Allah suruh kita tawadu. Belajar dari alam. Ketika burung gagak, seorang ulama memperhatikan kehidupan burung gagak yang Allah iktiraf ni sebagai cikgunya kepada Qabil. Rupa-rupanya ghurab ini, gagak ini juga ada satu sifat-sifat yang kita mungkin tak tahu ya, karena kita tak kaji dari alam raya. Seorang ulama daripada Syria, dia doa, Allahumma rzuqna kama razaqta. Allahumma rzuqna kama razaqta al-bughat. Ya Allah, berikan kami rezeki sebagaimana engkau memberikan rezeki kepada anak burung gagak. Anak burung gagak itu dipanggil bughat. Kenapa dia minta doa begitu? Berikan kami rezeki sebagaimana engkau memberi rezeki kepada anak burung gagak. Maksudnya apa tuh? Ya, si burung gagak nih kalau dia bertelur, anaknya warna putih. Jadi karena dia lihat ini anak ini putih, dia bilang ini bukan saya punya anak. Jadi setiap kali burung gagak beranak, dia tidak mengakui itu anaknya. Jadi dia tinggalkanlah itu anak. Nanti udah tumbuh bulu-bulu jadi hitam, baru dia tahu itu anak dia. Jadi cerdik-cerdiknya pun tak cerdik juga. Jadi menunjukkan bahwa habis itu kenapa ulama itu berdoa begitu, Ustazah? Yalah kalau seekor anak, ya anak itu pula anak burung, baby burung tuh, kesian. Siapa bagi dia makan? Subhanallah. Allah tahu di mana tempat makhluknya. Allah Ar-Razzaq memberikan makan kepada si anak burung gagak ini. Allah jaga dia. Sampai bila? Sampailah mamanya datang. Ketika bulu-bulunya sudah menjadi warna hitam. Bagaimana cara Allah memberikan rizki kepada anak burung gagak atau al-bugat ini? Allah meletakkan bau pada anak burung gagak ini punya badan. Sehingga datanglah serangga-serangga. Datanglah sumber-sumber rizkinya. So dia makan daripada apa yang datang pada dia. Maka hiduplah anak burung gagak itu. Dan datanglah mamanya setelah induknya, setelah dia bertumbuh jadi gagak yang hitam. So ulama itu bilang, ya Allah, kau tidak membiarkan anak burung gagak ini kesendirian, kesepian, kelaparan, kedinginan. Tapi engkau memberikan rizki. Oleh karena itu aku mohon engkau rizkikanlah kami sebagaimana engkau menjaga rizkinya anak burung gagak. Dahsyat ya? Masya Allah. Jadi banyaklah pelajaran di alam semesta yang mana ilmu tidak bergantung kepada catatan kitab satu library. Kita belajar di alam raya, alam semesta banyak. Itu adalah University of Life. Yang Allah suruh kita ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Ikra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insan ma lam ya'lam. Dia ajar apa manusia tak tahu. Sekian apa yang saya sampaikan. Semoga dapat ilmu. InsyaAllah lagi 2 kelas ke 1 kelas ni kita habis. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallah iyaya wa iyyakum ajma'in wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw sabar. Subhanakallahumma astaghfiruka wa natubu ilaih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ibu-ibu.